Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali para pemirsa sekalian di channel Edukasi Spiritual 21. Semoga pemirsa sekalian selalu mendapat rahmat, kesehatan, dan kebahagiaan. Amin. Allahumma amin. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas tentang tanya jawab, yaitu kematian, ilmu gaib, suara aneh. Nah, ini kita akan menjawab dari 3 subscriber yang sudah menanyakan kepada kami. Untuk itu, silahkan simak videonya sampai selesai. Pemirsa yang dirahmati Allah, nah ini pertanyaan yang pertama itu adalah dari Julandi Dinata. Ustadz, gimana biar lebih mudah untuk mendapatkan ajian lembu sekilan? Dan cara-cara pengetesannya melalui media apa? Ya, sebelum saya jawab, nah ini perlu saya tegaskan lagi, tolong kepada para pemirsa sekalian, saya mohon janganlah memanggil ustadz atau kiai atau apalah. Panggil saja seperti biasa, ya, Kang atau Om atau apalah. Pokoknya janganlah memanggil ustadz, karena kami itu belum pantas untuk dipanggil ustadz atau kiai atau apa. Karena ilmu kami itu hanyalah sedikit, pemirsa. Jadi mohonlah jangan dipanggil seperti itu, ya. Oke, akan saya jawab. Nah, aji lembu sekilan itu sebenarnya adalah istilah dari tanah Jawa. Lembu itu artinya sapi, sekilan itu artinya satu kilan seperti ini. Nah, istilahnya seperti itu. Jadi apabila orang memiliki aji lembu sekilan itu ketika diserang itu akan berjarak 1 kilan, konon sejarahnya seperti itu. Dalam perkembangan ilmu spiritual, itu akhirnya istilah ini menjadi familiar, dipakai untuk ilmu-ilmu yang khasiatnya itu serupa. Mungkin di perguruan tenaga dalam juga ada yang memakai istilah lembu sekilan. Jadi peragaan-peragaan tenaga dalam itu ketika diserang akan mental, nah itu mungkin ada yang memakai istilah ini, tapi ada yang tidak. Ritual ajian lembu sekilan ini sebenarnya sangat beraneka ragam sesuai tuntunan para guru-guru dan para pendahulu-pendahulu kita. Di channel ini insya Allah sudah kami posting tata cara ritual ajian lembu sekilan ini. Bagi pemirsa yang belum tahu, nanti silahkan klik link di atas. Di situ sudah ada tata cara ritual. Nah, kemudian gimana biar mudah? Untuk mudah atau tidaknya itu gimana ya? Ilmu spiritual itu sebenarnya nggak ada yang mudah. Perlu tirakat, perlu prihatin. Kalau orang Jawa ya, prihatin itu mesurogo itu mengekang hawa nafsu. Nah, jadi kita harus mengekang hawa nafsu kita agar nanti ilmu itu bisa masuk dan doa kita bisa didengar. Jadi tidak ada yang enak, pemirsa, seperti itu. Kalau ada ilmu yang enak, ya mungkin semua orang sudah menguasai ilmu tersebut. Bahkan ketika kita ritual pun kadang ada yang belum bisa, ada yang gagal. Jadi memang spiritual itu mengekang hawa nafsu, tidak ada yang enak. Jadi kita harus siap lahir dan batin. Dan cara yang lebih mudah itu juga nggak ada, itu sesuai tuntunannya. Jadi memang harus kita harus berani melakukan tirakat atau berani melakukan pengekangan hawa nafsu. Kalau memang tidak memungkinkan untuk bertirakat, bisa melakukan pengisian.
Kalau pengisian itu kita tidak usah bertirakat, tapi cukup diisi. Kemudian setelah diisi, nanti ada kunci-kunci yang harus dibaca. Nah, setelah itu langsung bisa digunakan. Begitu ya, kurang lebih Mas Julandi ya. Kemudian cara pengetesan. Cara pengetesan di sini itu sebenarnya bagaimana ya? Cukup sulit lah kalau orang awam ya, cukup sulit. Tapi akan saya beberkan tata cara pengetesan yang mudah dan tidak berbahaya ya. Cara pengetesannya seperti ini. Cari partner latihan. Jadi ketika pemirsa atau Anda sekalian sudah mengamalkan ilmunya, nanti cari partner latihan, kemudian coba suruh teman Anda itu melempar suatu benda ke tubuh Anda. Jadi dalam jarak tertentu itu Anda berdiri, kemudian teman Anda itu suruh melempar sebuah benda. Bendanya jangan yang keras, pakai benda yang aman ya. Mungkin bola atau apa dipakai untuk melempar. Nah, ketika benda tersebut tidak mengenai Anda berkali-kali, maka itu tandanya sudah cukup bagus dan Anda sudah menguasai ilmu itu. Begitu kira-kira yang untuk pengetesan yang lebih amannya. Nah, kalau kita pakai pengetesan menggunakan golok atau pedang, nanti ditakutkan ya kalau dites itu bisa, kalau nggak bisa nanti bisa masuk rumah sakit pemirsa. Ya. Kemudian perlu diketahui pemirsa sekalian ya, channel Spiritual 21, ilmu itu sebenarnya terkadang tidak bisa dites. Jadi di dokumen-dokumen yang kami miliki itu tidak ada tata cara pengetesannya. Jadi tata caranya itu hanya mantra dan lelaku. Semua di dokumen kami nggak ada tata cara pengetesan seperti itu. Nah, biasanya nanti ya kalau ilmu itu sudah masuk, itu sang pengamal itu akan akan bermimpi. Nah, bermimpi nanti ada mungkin pertemuan atau ditemui siapa, atau mungkin nanti pokoknya di mimpi itu akan ada penjelasan tentang ilmu yang diamalkan. Itu bagi orang yang mengamalkan ilmu gaib seperti itu. Nah, pemirsa, bagi Anda sekalian yang mungkin ingin ilmu yang atraktif dan siap dites, itu sebenarnya ada. Tapi ini mengandung resiko yang berat. Caranya Anda harus melakukan sebuah perjanjian dengan makhluk gaib. Nanti di suatu perjanjian tersebut pemirsa akan dilindungi oleh jin tersebut. Jin tersebut akan melindungi pemirsa secara atraktif. Tapi perjanjian ini membutuhkan suatu persyaratan khusus. Mungkin ada yang menggunakan tumbal, ada yang menggunakan sesaji-sesaji khusus. Itu istilahnya kita bekerja sama dengan jin. Jadi jinnya ikut sama kita. Itu nanti atraktif. Tergantung perjanjiannya. Kalau perjanjiannya memang atraktif, ya memang bisa atraktif. Terus ada lagi kalau kita menyaksikan atraksi ilmu kebal dan lain sebagainya, itu kalau pengen belajar seperti itu, silahkan belajar yang namanya ilmu sulap aliran fakir. Nanti akan diajarkan seperti itu. Jadi bisa dipertunjukkan kepada orang lain bahwa saya kebal, saya tidak mempan senjata, saya kebal tembak. Semua bisa dipertunjukkan, bahkan bisa untuk hiburan. Bisa belajar ilmu sulap seperti itu. Ya, ada yang mungkin kebal dibor, digorok, ditembak, pokoknya sangat ekstrim. Nah, itu memang seni ilmu atraktif di situ, seni sulap fakir ya, itu ada. Nanti biasanya bisa belajar, tapi di sini nggak mengajarkan itu. Nah, sifatnya ilmu batin atau ilmu gaib itu secara sembunyi-sembunyi. Jadi setelah kita mengamalkan, kalau bisa jangan sampai ada orang yang tahu. Cukup kita dan Allah saja yang tahu pemirsa. Jadi hakikatnya ilmu yang kita amalkan adalah doa. Manakala doa kita diterima Allah, maka disitulah ilmu itu bisa dipergunakan. Begitu. Jadi hakikatnya itu doa. Yang penting berpasrah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Jadi hal ini berbeda dengan menggunakan jin, ya. Mungkin bisa dipahami ya Mas Julandi Dinata. Oke, kita lanjutkan yang kedua, yaitu dari Enisa. Akang, saya sering dengar suara-suara aneh, misalnya suara musik gamelan, suara musik yang nggak pernah saya dengar sebelumnya. Saya melihat ombak besar setinggi pohon kelapa, tapi saya tidak tersentuh sedikit pun oleh gelombang itu. Pertanda apakah itu, Akang? Terima kasih. Nah, ini Enisa ini itu mendengarnya itu secara dohir atau mungkin secara batin, ya. Karena kan ada itu kita mendengar sesuatu itu secara batiniah ketika kita dalam keadaan meditasi, itu kita bisa mendengar, tapi secara batin. Ada yang mendengar secara dohir, ya, seperti itu. Terus kemudian ombak tadi itu juga dalam mimpi atau secara batin atau ombak secara nyata. Nah, ini pertanyaannya juga perlu dijelaskan. Nah, oke, akan saya jawab sebisanya ya, sesuai pertanyaan ini. Musik, ya, musik tadi yang didengarkan itu memang ada suara-suara dari jin atau dari alam gaib. Jadi mereka para golongan jin itu juga memainkan musik seperti kita. Saya waktu kecil juga sering mendengar seperti itu. Waktu dulu belum kendaraan-kendaraan belum banyak seperti sekarang, belum banyak lampu, dan saya sering mendengar itu musik dari alam gaib. Bahkan drum band. Saya dulu mendengar drum band itu di jam 2 malam itu ada seperti itu. Memang ada ya. Kemudian ombak besar. Kalau secara makna ombak besar itu berarti sebuah bahaya yang mengancam. Jadi insya Allah pada diri Anda itu ada yang melindungi, ya. Ketika bahaya mengancam ada yang melindungi, entah itu dari titisan leluhur atau mungkin ilmu yang Anda amalkan kalau memang Mbak Enisa ini mengamalkan ilmu. Gitu ya kira-kira. Terima kasih Mbak Enisa. Kita lanjutkan. Nawan Herianto. Mengapa banyak cerita yang benar fakta, orang yang punya banyak ilmu matinya susah? Karena saya bersaksi sendiri melihat bapak saya punya ajian sejenis Brojo Musti. Mas Nawan, ketika orang meninggal itu sebenarnya bukan hanya dari faktor ilmu saja. Jadi ada beberapa faktor ya yang menyebabkan seseorang itu sulit meninggal. Yang pertama, mungkin punya banyak sekali hutang di dunia, itu yang pertama. Yang kedua, mungkin orang tersebut tidak punya agama atau tidak mengakui Tuhan, atau mungkin menyepelekan perintah agama. Pokoknya menganggap agama itu ritual-ritual keagamaan itu dianggapnya remeh. Itu juga bisa. Kemudian yang ketiga, mungkin orang tersebut sering berbuat kejahatan, sering berbuat maksiat. Itu juga bisa mempengaruhi seseorang itu sulit mati. Kemudian yang keempat, bekerja sama dengan jin-jin fasik atau ilmu hitam istilahnya. Itu juga bisa. Jadi ketika seseorang menjalankan ilmu hitam, maka di ujung kematiannya akan susah karena ada jin yang bersemayam di situ. Kemudian yang nomor 5, mungkin orang tersebut sering berkata-kata kotor. Jadi ketika hidup di dunia itu tidak menjaga perkataannya. Mungkin sana sini selalu berkata-kata yang kotor. Jadi ketika mati juga mengalami kesulitan. Kemudian yang nomor 6, mungkin orang tersebut jarang sekali melakukan zikir. Ya, kalau orang jarang melakukan zikir, maka di ujung kematiannya dia akan bingung sehingga tidak tahu apa itu kematian dan sehingga sulit, dan ini harus dibantu dengan namanya talqin ya Mas Nawan ya. Kemudian yang nomor 7, mungkin orang tersebut belum tahu jalan kematian, bingung dan tidak ikhlas. Nah, jadi gini, kita orang hidup itu sebenarnya jangan melulu mencari kekayaan, rezeki, atau ilmu kesaktian, pangkat, pokoknya dunia itu jangan melulu cari itu saja. Tapi yang terpenting kita harus mencari yang namanya ilmu untuk menempuh jalan kematian.
Jadi ilmu seperti itu ada, ilmu spiritual khusus nanti kita untuk menempuh jalan kematian, untuk pegangan kita ya. Kalau orang Jawa itu mengatakan syahadat sekarat. Nah, tapi ini tidak bisa saya publikasikan karena oleh guru saya tidak boleh ya. Nanti sangat berbahaya sekali. Jadi mungkin Mas Nawan bisa mencari ilmu tersebut di guru-guru ataupun pesantren ataupun Bapak Kiai atau siapa ya terserah. Jadi ada ilmu seperti itu ya untuk mempermudah kita meninggal, itu namanya ada syahadat sekarat. Nah mungkin cukup itu tanya jawab kita kali ini, semoga bermanfaat untuk pemirsa sekalian. Dan bagi yang ingin bertanya jangan di kolom komentar ya, untuk pertanyaan khusus itu jangan di kolom komentar karena nanti pertanyaan tersebut adalah privasi, jadi ketika dibaca orang lain maka tidak menghasilkan fitnah ya. Nah jadi silahkan klik di bawah, nanti ada link pertanyaan, kalian bisa tulis nama dan apa yang ditanyakan. Satu orang satu pertanyaan. Oke, sudah paham? Mari kita tutup bersama-sama dengan doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam spiritual.